Bokojan Raikom Saikia tumpen ihumatra kalong 5066.28 kg supari kenep dunlong. Dipurong nihang karbikla balong KYF katalon pon cengalong kesia sa tumpen karchu lapen karlita nga tumapan kachikimo pon. Karbirong saramay ni jang karbianglong Central Committee tumpen pirangkia mai kang nipon. Aprang si birta kilara do anupan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpen. Komsai kia tumpen arnivang ke ton kilang sai ke deng bom ason taksi GT ni phaisir kia barnita NH39 atowar SBI adungalong ke ton kilang sai ke deng bom apor hot ada por 5 plira minute thong kep apor melom ihoma truck registration number PB65AX 7441 Demapur pen Bokojananat kevang bom hot Raikom sai kia tum kahom thei ke dojok atra kaphan pasang dunsi kiri kitar lewasai deng ponlo Lapusona porahot, trakalong, ita nang tapsi, ita beralong, kapatu, bosta, troksi kebra, pli anlong pon. Laswa bosta long, kovea kreng mate, supari, 5066.28 kg long pon. Laso supari pen kaching nang atung Amrinder Singh, Manu Singh, labang hinita panja pason. Lapen Muhammad Rai Udin, lapen Muhammad Harun Ali, labang hini atungke Darang District Asorpusi bang thekpon. Supari pen bang pli kaching nang atumapan, lapen trak apanta Raikom sai ki atum chepari deng pongsi aron ateng pen, sai klempon. Jiti ni phaisir kiabarni nijang karbianglong wothalangsu serdihu naklamalong karbirong saramai nijang karbianglong Central Kongchunbang burom sonteron lapen kaprek rongasar atum chelang pet pensi phirangkia mai ingnipon KEC pen kapang dakpon VDC mate Village Development Committee kiselam pon jialongke nijang karbianglong lapen nihang karbianglong Central Committee atum chedon nun thekthei busi lam thei chepaklangpon athe karbirong saramai atum surhini rakre troksi pen Traditional Village Development Committee si nangjipu aluabang warphit si nonakimi VDC sengpon detji palong karbirong saramai atum pen chikroidun thekthi Lapen Traditional Village Development Committee pu Arona longki Siksidul Arona tengsi rong group arlo Cyclempon long nangji seta nona kimi VDC ke sengpon alongki Siksidul Aron pen rong group arlo Cyclempon ji kali puta ningjepon Borthol pen Great Sontimung Karbilong ria berta Dilitum Karbianglong Autonomous Council pen Tarik Red Shock August 2023 Arni isi alang itu isi ke coba pas do labangso isi along resolution number 22 9 executive committee 13 KEC meeting labangso along kacoparai ponabangke regarding proposal for creation of new VDCs in the KEC areas pusipu labangke VDC anghoy Karbianglong long kapa baji aphan pusi alang litum la bangso alu coparai po lasi la bangso long mangke nilitum ronga saratum pen kachini alam kela pulo nilitum 2017-18 pen ningkan troksinar kep aprang penta nilitum karbi ronga saratum Village Development Committee abangke nilitum kroy kre lapen nilitum abangke Traditional Village Council nai pusi nilitum karbi ronga saratum hangbo bon sita labangso Traditional Village Development Council bangke council sorba Elvin teron ke hai pen chenglo la pen CM ake hai atumanta nilituma phan karbirong sartuman Traditional Village Council bang Traditional Village Development Council bangke nalitum cari calon longpo pusi nilitum phan lamchak nang pibom la pen lamchak nang pipen ke nilitum karbirong sarama atumta ningarong klang pen nilitum claim bom dambom do bom lo lapen ke claim bom dambo mapi pinia ni bangke nilitum halabangso kichunpo puchi hok jot pen pinia di bangka ko konsil pen isi
aron klang thu ham lo labang ke Village Development Committee mate VDC a constituency tin ta keseng labang ke ni tu ka chinya teng pulote VDC abang ke constituency sialong narkep sirkep lason VDC dui lapen ladak alang itu proposal ki pia teng bang ke population 3000 to 5000 lasong bang make isi VDC manpu usalang itu dak choparai pon lasi lason pulote VDC yongsi ilitum karbiang long nang cari lo pulote alang litum development akamal pen kacing thora sai muata VDC long si dampo lepen hala ni litum karbirong saramai tum akimang bangke etcet aladak kacing bara widelo atema ni litum akimang bangke la hello traditional village development committee pulote ni litum traditional kolam the bangke ludun choklo pulote ala bangke ilitum siksidul ateng pen silitum kam claim lo lapen ke traditional award jongsi ilitum ludun lo pulote rong rup kacing thura long anta ilitum rong sartum sai deng ponlong popusin ilitum hala suhut penta CM ke hai tumana ilitum chingki bomlo bon sita piniani make traditional village development council lapen ke tribal atum han siksidul area phan traditional village development council aron pen kapachari longji lapen ilitum kasalam adrap abangke non baga nangwar PPC non bangke council pen bangke new VDC area kasalam je pansi alang litum bange cisik ponro lasi nilitum karbirong saramai ahin ban bangke east lapen west district committee pen bangta nilitum la bangke nang chikroi dun thekte lapen nilitum apan ke aprang pen nikan soksia aprang pen nilitum nalitum hanang ke hangbong traditional village development council hala bangsi nilitum hanang piwek nai lapen ke non la VDC bangke pena pema amat nilitum karbirong saramai pen nang chuning rilo CM ka he phan chuning rilo pena amat village development council bangke pena amat ci withdraw nang po la bangke nilitum kroi kre jongsi nilitum karbirong saramai pen traditional village development council bang jongsi nang kipe lepute nilitum kachi song ang deng bang nilitum dambomji lapen ke pinile bangso press meet pen jongsi alang litum labangso village development committee mate VDC bang jongsi alang litum home to bom lepute nilitum bangke ahawar tin pen lapen karbeng lo atok anoke do arong saranta hurpak pen nilitum che song nang kokpo lapen ke nilitum di puan punot nilitum wang pen kache song ang deng nilitum democratically aron pen kache song ang deng bang nilitum dengan kok pusi pini nari dai KC kachari ake tegidi siang tumban chelong EMMP tumban nilitum pini labang so press meet pen nang pachini lo Evang ji suri hinira ingkora plianingkan karbiri sonim soronga je ingdeng phokep mate sertalin katalon ponjipu pachera ponsi karbi jutang song tiripia tumpen cepater pipon along kesias diphu manja jonatum cerap cetudungsi kedamtang kreser kebra troksi kebra pli aningkan KYF katalon pon cheng diphu rong nihang karbi klabalong ke claim kedam kacepadu katumaphan karchu lapen karlitang atumaphan kachiki muamai kapaman pon Bangsolong KCS tiripi maipu Chandro Singh Kropen mai cari ponsi aluhi kapacinya por KCS kong chunbang Bidya Singh rong pipensi apor enpon pinila bangso mai KCS tiripi maipu Chandro Singh Kro kong chunbang Bidya Singh rong pi KCS pacethang chunbang hinchong tisu aluhi amanpen KECCM Dr. Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng EMS MSS lapen board chairman atum chetong nusi mesen pen bangso karcho lapen kachiki muamai pajutpon Diphu arong sopialong rong nihang karbirin sorong aje atara nolong dat Diphu club lo taso dimlong si karbiri sorong aje mate karbi youth festival talon nangji pu amehang kapetek ceng atarana dimlong lo aklong long lo la solong pini hola sohot 1974 pen kachupiduk do natum karbiri sumun sorong aje atalon lo alang tum pan man peng kipi la so karcho mailong nilipan nga chetong na poning aklong
เป็นทีรีปีเป็นเจงลอกทีรีกามันทำเชโรลลาเป็นเกลาดักเป็นนั้นตรงคำเป็นนิลิจร์พอตุมโดดิลิบีเป็นเจงลอกเป็นนั้นตุมทำให้ดักลาโซฮดอภิอดูลาโซอภิฮดดักกระจาระปัจจุบันดูลาสินิลิดักdi pu rong ne hang kar bi klab long bin ni ni dak rada mai pi long pang dak te ni dat lo la si la so di pu rong ne hang kar bi klab kar bi sun surong a terang long la dak me sen pen si klab a hem kaping chong ye panili bori pon je pan sin ni ninga klong pen deng pon lo la si ke klem pon je pan sa bori pon Ladak bang ke non ke 100% pulai puta melo Faroisi ben Faroisi si mane ka confirm lo je President of India bang ke laso sertalin ke aningkan karbi resum sorong aje sertalin aningkan made Golden Jubilee celebration year la bang ke President of India bang ke nang je tong dun vek bo. Thank you sir. Nelihin pen kedon tu mereka mengaklong kotom pajir lo, jasemet pet, karbi jutang asong tiri PMI hin pen kotom pajir lo, ini ledak dipu rong nihang along kedo, rong nihang klub polong, kedom karcu le pen kecikimo amenon dak padopon lo, itu tum kado cini lo. Karbi Youth Festival, pada Karbi Disum Surong aje keceng ke di Polong ada so rong nihang Karbi Club long si keceng kono, nasi halasut ningkan paruk krisir kabra terus si kabra pria ningkan pen keceng pon pen, penengan ke ningkan pokep arta ke lelo. Lapen muning arkoi ciklo ikan suri lain kore ini kore free pulau tangte labangai pokep kicok hotpo lepas suka angdung kitipo asini itu masuk pakai ningkan pokep kicok lagi sertalin Katalon sini itu padopon po masih la sertalin Katalon non ningkan siang bo itu klaim bon bom lo ni itu kemat halap pohelo ningkan paruk sir kepen terus kepen free ningkan pen keceng pon laso karbi sumsorong aji Halasu pen piniar nian along la sorong je ke padudam pendang lo api ningkan paruk krisir kebra fli 1994 ningkan pe ke dipu tarlang solong si dasi papadu pon velo dake parmeno sa pipon lo si halasu hutpen lahai itu mana claim pi la so arong je ke padopen karbia jutang jubat karbia lamaki karbia pining sumpot nim rokom karbilun barim kan barim hai hu ke pareng nei claim pi haju ke padu ka tum han itum ke khayanok be son si ke hoklo se lang itum ke paduk ili tu masih arcu ponpe bate cikimo ponpe bate cikimo pi bang avelo si itu non itu pen petina ka ciwai tang atum non combro sogel tang atum hata itu cikimo nang kok sini tum lasan si klem lo jahala sut pen itu mana cepaduk pi atum hansi pini ni tum kartu pen ka cikimo padolo jaseme pet non puta halamang apa thega hut roing hi lapen ke Lusutimo tumpen tanglok lapen non an ke dobom atum pithelong aje the jeng ke dobom tum han bake tum karchu si klempon lo lapen ke halasut pen non ke dobom an mane chomchboy jo tum han bake tum kala bake alang tu klema kam ke hok lo laso ke hok pen ke chikimo pon lo kasa song deng lo nang tum cinta hai poni lo tum lo bake jakho si klub si tum ke cheng lo bon Pini an ke ladak di puke ceng pen hak kapre ke ponan make take pajut lo pini ke long kris ini tu padu lagi ke pajut lo ladak pelo pulon te un lo pulon te itu karbelong tan ke dan itu mathala setala bang ke tangka posalam itu mathana kok pojong si dolang pulon te ang tan dal mang si matha seta karbiang long bong tarlang sopen apara kona nama ki biadim halaso tirkama me ke do halaso
Karbi festival pasi klema tum kedo sepadu tum pan itum archolo mencikimol alam la hello selang tum cikimo pen alang tum masih huwang kacohang itum jutang juba pan kepangceng pun kesonsi ke klem polima japong horang kacohang karbi alam makim pindeng sumpot masuk ke klem mothegi pan alang tum hachom sudu teman manta itu tum pan hujimo papidolonang la penon kedo bama tum panta karchopono te lang tum klem bana jo si tum kela ke klem masuk kolong pen ke klem barsa non kelong la pen pini karbi anglong jutang jubat ponon lun pading tambanin pono mante pindeng sumpot ponon lan itum kacing thur ke dolo se tem churo nang ko se so kachuro pasi karcholo la pen ke kachiki mola tangalo Pinya birta lan si kang ton lo kardom